nkhani ya lero Amaris Otero pension fund tikamane na nkhani imeneyi osaiwala chithaphwi hotelo pakulukutawo ngati Malawi tipange blame George Jim anaononga mabiliyoni a pension fund ambiri amene akulankhula za Amaris Otero pension fund sadziwa kanthu ino sadabwa nkhani akuyamba mpaka kumaliza osatchulako chithaphwi hotelo osatchulako George Jim. That is very strange. Ndalama za pension fund zinabedwa amene anasolola ndi George Jim koma anthu amenewa akungokhalira Amaris Otero a 5-star hotel inatha aboda ngoigula ndikumayigwisa ntchito. Chithaphwi hotelo anaononga 135 billion hotelo sinathe. Akuluakulu ndikunena za umboni munyamuke mupite pakulukutawa muona chibuilding chosatha chamangidwa pa zithaphwi aononga 135 billion panopa akufuna $15 million building sinathe. Palibe akuyamba zimenezi tikungomva Amaris Otero poyamba amachita blame Frank Mbeta ndikumayamikira Reserve Bank Governor lero asintha akunyoza Mwanamveka ndi Reserve Bank Governor. That is okay. What about George Jim? Chifukwa the genesis of everything is George Jim. Munthu sungayambire nkhani pakati imafunika anthu uyambe kuyambirira kuti anthu ayimvesese osangoti ayi awandakuba and you are just mentioning people without genesis of the story. George Jim is the genesis of everything. Ndiyeti mani akuti nonse amene mukuyankhula nkhani ya Amaris Otero pension fund ndalama zinabedwa ku pension fund osaiwala kutchula George Jim. Munthu ameneyu analemba ngati labodza kuti bodi ichotsedwe amaopa forensic audit chifukwa amalawi ambiri sakudziwa nkhani ya Amaris Otero pension fund zonse zimene tikumvazi zinadziwika chifukwa cha forensic audit. Kodi amene anayitanitsa forensic audit ndani? Boma la DPP komanso board chairperson wa pension fund trust Chizaso Nyirombo. Kuyambira 2024 up to 2025 chaka chathunthu chakwera Koini Zamba George Jim amendesa pension fund without a board. Mabiliyoni anasowa mnthawi imeneyi. Mwachisanzo anagula Sigege Hotelo 21 billion anaononga 135 billion pa chithaphwi hotelo imeneyi sinathe. Mupite pakulukutawa mukaone panopa akufuna $15 million akhala kumanga up to 3 years. In addition ku pension fund account kunasowa 11.5 billion amene anatenga ndalama zimenezi George Jim. Ena mkhozo mafusa ndalama anapangira chani? Anagulira materials za chipani cha MCP. Ndalama zina anamangira masho midtown. Chifukwa tiye tinezona iniyo simungapite ku bank account ya makolo anu amayi anu nukatenga ndalama 1 million amene osadziwa. So nthawi imeneyi pension fund kunalibe board koma George Jim amapita nukatenga 11.5 billion anamutuma ndani? Amene anamutuma ndi Chakwera ndi Koini Zamba. Ndiye tikudabwa kuti amene akuyankhula za pension fund Amaris Otero sakunena nkhani yakusowa kwa 11.5 billion kwa account ya pension fund chifukwa ma civil servant akudulidwa mwezi uliwonse 5% ndikumapereka kwa account imene. Then wina wake wa my Congress akuti George Jim anapita nukatenga 11.5 billion. Sigege Hotelo ya 8 billion anagula 21 billion. Anatinamiza kuti ndimanga hotelo pa chithaphwi 43 billion anaononga 135 billion. Sindikufunsa nkhani zimenezi 43 billion 135 billion muchosepo 43 billion pakusala ndalama zambiri almost 92 billion. Tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinaje nawo zimene anabazo tichibwana. Forensic audit inafotokoza bwino Chakwera sana sake board kwa chaka ndalama za pension zinalibe mulonda. Mama adziko amene akuti ndi board yokha imene ndi mphamvu zoyendesa ndalama za pension. Koma Chakwera, Koini Zamba, George Jim
amayendesa ndalama zimenezi mwakufuna kwawo. They have to be arrested. Anagula malo pa zithapwi to spend 135 billion. We cannot compare Ndamalesi, a 5-star hotel. So, as far we want to end corruption, this is how we best one. Also, you divert attention, chifukwa mukuteka information kwa jim. Till we are ndalama za pension ni Chitapwe Hotel. 135 billion, building Sinate, akufuna $50 million for 2 years. Tikati kuononga mabilioni kuti ite. Thereafter tikamaliza kumanga building, badzafunika furniture, decoration, advertisement and everything to make it hotel ngati Ndamalesi. Ndetu kudabwa mamo chita blame ndalama zimene kuti apa Chitapwe Hotel tilipize kulimba ndi Ndamalesi, a 5-star hotel ngokula nthawi mweyo yamba kubweza. Omaliza tipereke chenjezo ku chipani cha DPP. Pa kampeni unalonjeza kuthandika Tangale, koma lero mukamanga munthu pakhanya corruption akutuluka within 48 hours. Ngati mwalephera kuthandika corruption mukanangobwera ndikulengeza, chifukwa Amalawi sizimene timayembekezera kuchokera ku DPP. Kumanga munthu lero 24 hours akutuluka, that is not fair. Kwanirisani malonjezo apa kampeni. Munalonjeza kuthandika corruption, do it before it is too late. 58 billion Green Belt Authority anthu kumangidwa 48 hours akutuluka. Wina wabankhuku chaka chimodzi ku prison, mabilioni anaso akulokima anthu sanamangidwe, koma wina wangopezeka ndi bangolini 10 years prison. Kodi muziyendesa bwanji zinthuzi? This is not fair. Mukulephera ntchito ino a DPP because you promised kuti muthandika corruption, koma lero mungoti zungulizunguli. Chikuvuta ndi yani? Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Koma zimene tikuona mukumanga anthu opezeka ndi bangolini otcha makala. What is that? That is nonsense. Lazarus Chakwera, Dos Alliance 2020 analonjeza zambiri, analephera kukwaniritsa. Amalawi anawachosa pa 16 September. And today inu a DPP munalonjeza zambiri. One of them kuthandika corruption, mbava mukuziziwa amangeni. 2 munalonjeza commission of inquiry pakhanya chilimo. Nkhani imeneyi siyongokamba ngati nthanotu. We need action. Amene ananyalanyaza kusaka ndege, amene ananyalanyaza. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa, kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera, kukuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Nkhani ya Saulos Chilima si nkhani ya chibwana. Munalonjeza commission of inquiry. We need action. Amene ananyalanyaza kusaka ndege, koma amene amafika ku mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalili ku mzuzuko. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Ndipo tikudabwa up to date simunamange munthu mukudikira chani. Umboni odziwikiratu Saulos Chilima anagona ntchire 24 hours. Vice President anagona ntchire 24 hours. Amene ananyalanyaza mukadziwa amange. Ndale za ulendo uno si za 2014 zonamizana. No, chimene malonjeza mukwanise chomwecho. Chakwera anachoka mboma chifukwa choyerekedwa. Inunso mukayerekedwa muchoka. Ndale zakalekale, ndale zopembedzana
ndale zofuna asogoleri tiziasenza pamutu. Asogoleri oti tinayika pa mpando ndi ifeyo, ndale zowapembedza asogoleriwo zithe.